Han kilu, adihay nu mita ku pisacakay nu mita tuni u satahputulaway nu wawa. Ayza bulad 15ay a demiad kapah tu miteka tayza itini i saw a mitin tuni i 網路 hananay. Sa kapah tu i saw ku babalaki, caay tu kalihanaw. Nika adihay nu mita ku tatama a diwawa hini sa, makaay kami ya mahizay u 粉紅色 ya satahputulaway sa kuheni. Asa ni kami haw sa tayza nu hiay saw nu 記者, mahicaay kina a diwawa tatama manamuh haca, makaay tu mahini a ilu, adihay nu mita may. 小童是4歲到8歲了哈，4歲到8歲，哈，這種小的哈，長度小於8公分，寬度小於12公分的小童的口罩，哈，未來我們就不再在藥局裡面來販售，哈，全部都到網路來做預購。 Han, adihay nu mita ku nu adiwawaay a satahputulaway itini i Kampuya kami haw miala. Sa caay kalecad i saw kuni u tabaki atu adidi. Satu adada satu ku tangah nu babalaki i saw tu mahini a kawaw, hican hakiya a mikaykit sakiw. 4 a mihca katukuh i 8 a mihca kami haw tu adiwawa. Ayza kapah tu itini i 網路 i saw a mitin tuni a kawaw. Sakiw ayza a bulad tu 13 a demiad kami haw sa, ayza tu kuni caay kalecad i saw. Sa a micakay tuni u satahputulaway kami haw sa, a katukuhan itini 16 a mihcaan kami haw sa, azawaay kuni u 健保卡 ta kapah i saw a micakay. Satu payni satu u tabaki tu, asa sa u adidiay tu sa kami haw sa, uni u kulit tu sa kami tu nu wawaay a satahputulaway kami haw sa, u aadihen ayza kuyni a kawaw. 從疫情開始的時候就開始拿到粉紅色了。我覺得粉紅色沒有什麼大不了的。每次出去領口罩的時候都是藍色，然後就只有幾次是這種粉紅色而已。 只要能顧好自己的身體就是最好的，所以顏色其實都不用去管它，沒關係。 Satu tayza ku babalaki itini Kampuya micakay kami haw sa, izaw ku mahicaay hakiya sa kuheni. Naheni sa u zuma anu takalaway tu adiwawa mahiza u milanciway kami haw sa, hican hakiya sa. Ayza kami haw sa u pihaymaw tu tina libung sakiw. Anu uni tu ya kalasumasumahan ku maalaay kami haw sa, u zuma hini sa ku zuma a adiwawa tatama makaay kuheni tu mahini a kulit sa. Kiw caayay kuheni kanamuh tu mahini a kulit a satahputulaway sa. 平日的話，我是戴那個藍色的，然後假日的話，我是戴粉紅色的。 有戴過別的顏色嗎？ 有，粉紅色。 那你對粉紅色的接受度怎麼樣？ 不怎麼樣。 為什麼？ 因為我不太喜歡粉紅色。 Hang, izaw ku piazih nu cacudanan ayza namikaysi katukuh ayza kami haw kahececay nu pan. Nu adiwawa anu mahinihini mahicahicay a kulit kami haw sa, niay tu maazih ku misalikabay sa kami, hican aca u libung sakiw, niay ku misalikabay sa. 高年級的學童來講，可能會有這樣子的情形，因為他們的這個性別意識或者是自主的意識是比較強，或者是因為同儕的關係，或許會有影響。 Paayaw tu i saw tuni u kulit nu satahpu tuni u laway nu adiwawa. Kiw izaw ku kamu nu 輔導組組長 sa hini sa, ayza kami haw kapah u pisakamuan pasubana'an tu adiwawa tuni u pipili' i saw tuni u kulit kami haw sa, izaw aca ku pisakamu. Payniay tuni na kulit nu satahputulaway kami haw sa, u hican saw, u sapihiya pihaymaw tina libung. Caay ku izay u azihen a tatayna tatama hananay ku azihen sa kami. Ayza pisaheci kami haw malecaday tu namin hang a pasubana' sa. Ci Imi ku misakamuay.